At tuyen, to'y kabarbaro nga programa, abay saray lokado drama nga makaipahay tiragsak, ken liwliwa kabayata rigiting kay paraktar trabaho, wenno padagina na. Kuyugan da karod, gagayam ko dita taintay din gen, dahito'y pakasaritaan, kibida tayo ani. Pepita. Buboy, ayaman kami kada kayo kakabsat. Iti dadara kayo iti kalay sa amin ni Mildred. Nakadasaran na iti taraon. Mangan pa yun. Awan ti ba eh. Dapat, badi naman si panang dingig ko. Tidak siya sa unipita sa motor. Umaykan, santa naman kita gagawit san. Naglaing ka katunay ngagpao yun. Umeka kiting. Intan mangan. Eh, kamu tau, Popoy. Ada good news ko kada kayo. Oh, hanya day tanay bagadamag. Di mo bayakin, ibagamon pipisa. Asidaglaang dito, iti pagsarkak kas katulong. Anya, kahit masahon, dito lang bugyasan ti pagkatulungan? Exactly! Kamu tau. Sino? At bugyasan dagi ti amang pipisa. Kahit mo na Popoy, di pa'y makabalbalikas ma. Dagi ti kakaskasar. Napanyo nakidayaan. Da Peter kan Mildred. Anya, isudat balin nga amom. Apo nagmayatan. Mabalinda ka nga may pasyaran ano kasta? Kamu to, di mo siguraduhan na mapasyata. Tadi tamat amo no strikta da di Mildred. Ayo, restrikta. Makapasyartan tulat ta. Tagayem kumot daya Peter. Kumusta tinapanamahal? Nalpasan di pa nagpipinner mami iti kontrata iti umay akatulong tamahal. Ay kat nasaya at ano kasta. Ang amo lamat lang. Ti agtrabaho iti palay. Ay wun, amo na amin. Kan amom ti umay akatulong Peter. Anya? Sino kaya ti umay? Ni Pipita taga dito'y bugyasan. Ha? Iso tagbali nakatulong ta? Wun, mahal. Ay kat mayat ano isot si umay. Ako na daan nagagad kin nalaing akatulong na dya Pipita. Ay wun, taadon ti kapadasa nakas katulong kan naritor pa'y tirigat. Kanong to nga ron, ti panang rugina. Umayin intod bikat. Tanalpas matan di pa nagpipinner mami iti kontrata. Nirubat mo't gaya man dagiti alikamang marawatan. Wen kamu tau, tentun bigatan ti panagrugek. Kas katulong dagiti baro nga amo. Itulod na kantokin po boy. Ay isanan! Asidog mo ti pagsarkak ita akas katulong. Itulod na ka dan inarkilak ajay papagluganan tayo. Anya? Ay una yan, kanangarkila ka pa iti Jeff. Dito ta dito mula ang bugyasan ti pagsarkak kas katulong. Uray, tanalakamot argila dyan nakasarita kapag luganan tayo. Ay? Una yan, kanangarkila ka pa iti Jeff. Dito ta dito mula ang bugyasan ti pagsarkak kas katulong. Ay, kete niya nga rod ngay. Sayang mo tata, nalakamot argila na. Ay, Kababay mo di driver, kinatulag ko na ibabaway. Iso niya ngay, itulod na kantulat na itulod. Madam Mildred, ada akon. Tamo may itayan kati kabagyan may abalikbayan tinakalugan iti Jeff. Hangam si kamo gayan Pipita. Inarkila ni kamuto tayo jeep ang nagluganan mi, madam. Sige, bumaba kayo nga ron tayo. Ay, isa kunti mang ibaba iti bagahin pipita. Sige, bumaba tayo. Mayat man. Tayong tulog yun ito ni Pipita. Kamuta my friend. Ay, one friend. Nasingid unay agay yung mini pipita. Iso ka intulod mo eh. Daytoy tagbalin asilid mo kabayatan ti kaadam dito'y balay Pipita. Wow! Nagdakal ka nakaururnos na kiti amin na gamit, madam. Nagtinulungan mi iti asawa nga inornos tagbalin asilid mo. Hey, thank you madam. Sige, yagin na nakaliitan. Tasamon turog yan ti agtalos. Nagdakal to'y balayo, madam. Family house mi daytoy Pipita. Ngam gaputa ijay matan Amerika nga agnana dagiti dadakil ko. Agraman dagiti kakabsat ko. Iso siya kon tinang tawi dito balay mi. Ay, saan da ka kadi
petisyonan, madam, dagiti dadakkel ma. Tapno makapankamot ko ma, iti Amerika. Kaya't daki di apetisyonan, jak kayat pipita. Anya? At tapay, madam. Ay, kayat kung maulangkag na dito lugar tayo. Sa may siya ko, tinangituloy ka dagiti napanawan a negosyo, dagiti dadakil ko. Kastagayam. Sa bagay. Nasaysayahat mo't laang tinakairwaman tayo a lugar, madam. Kan adamot dagiti negosyo yaw. So saan kayo mulat ta apa uday, madam? Makay inumak ko ng iti adjata di balay da Peter. Timbagam ko ma. Tapno, naidasaranda ka iti. Nalaming isa adanong. Hindi ka na ya. Saan adanom? Di kayat ko kung mga inuman na di balay ta. Kanyang raw. Dagiti nakadisplay nga arak iti sa haras ta. Ah, Si kaslada itay iti karapakap ko nga naman. anya. Nagihimas kit nga tan nga inuman dagitay nga straight side nga arak. Oh, nain nga apal mo kadagiti nga arak. Intan tumanan pumasyal ka mo to. Tagumata nga to iti pulutan. Taawisin tanto nga aginom ni Peter. Ay, maday, jakayat. Ano nga rin kimayat para kang ka? Kasi may mayat no awagag latan ni Peter. At ibagak nga isot pumasyar dito balay, tagsasango tayo nga ginom. Ay, sus. Kinis ka talaga ka mo to. Mayat mananday taan na panunot mo. Ngam, ibagam amang itugot ni Peter, iti estate sa nga arak nga naman tayo. Wen, ibagak to no isot tikid. Pipita, umay ka man. Ano rin jay, madam? Nagwalis ka aya dito yung master bedroom. Un, ma'am. San pa'y unay ang nabayag ti panagwalis ko dito? Napay nakataptapok man. Ay, nagangin nga min tinagpig sa itay. Nakalukat mo't day tadakkel atawa. Iso asimrek manun at itapok. No, di ka man nagpalusot akas ta Pipita. Ti kunam ki ide, di mo winalisan ana imbag ti tapok. Ala ulit yung tagwalis tani, nalaka ak nga aga-allergy iti tapok. Uwan, ma'am. Ulit at tagdalos. Say-saya atam nga min tagdalos Why? Nagangin tumot nga min. Ay, madam. Anda nagsabi nga ko siya iti arubayan. Ay, di ka tugangak di dimtang Pipita. Sige, agdalos kan, mansabtan ni mamang. Damat gaya man katulong yung iha. Wan mamang, super gagat ni Pipita. Kan saan a reklamadora? Ay, nasaya at nukasta. Ne, di matlugan ti asawam di remuar. Inaramid manan ni Peter ti Jack kayat nga aramid na. Pimanaw lata na di man la nagpakpakada mo. Ang mga noon ni Pipita tinagpakadaan da. Na, tanya kumaga po nga kaya ti katulong mingagpakada mamang. Ala, baya mo. Ay, siguro ko mabiit lang iti papanan na. Iso saanan ang nagpakada kan ka. Natulo kundi hito, kapulutan tayo. Yung awan matlaan ni Peter. Urayon ta, dandanin ay jayan, nyaga kitin na. Jesus. Atan, isang gigimtan. Oh, makitam. Diyay, timsagan kat. Opo. Buati bit na alungnik ka mo to. Ito, Betan, may Hello, friend. Inururay na ka din. aywan friend, itay pa ngururayan da ka. Kahit at nangarod na luto na pulutan. ay adan friend. Adelantado ni Popoy, ti panangisaganan ni ti pulutan. Sigurado, amagustam di natuno, apulutan tayo friend. Anya ayat titinuno yung apulutan. Ay paltatakas latak kaya ti kadakal na friend. Ay, ako daging. Ay, pag yanantay nga lang. Dati patagpustan tayo. Ha? Aden saganan ni Popoy, alamisan ti sirok ti mangga, di talikod ti balay. Sige friend, mapantay jayan. Ewan, Jack lata maawakan ni Peter. Madam. Sino daw awagan niyo? Ni sir mo ngam di matsungsungbat. Ay, ang mga
busy mo't itinapanan na madam. Iso di na masahong asungbatan ti awag yaw. Sumangpot to lang. Taapa, kilo ko. Anya? Saan madam? Masapol ang kasarita yung lata iti nasayaat. Tsak magustuhan di saan naman ang apa nagpakada kanyak sakbayan napan iti papanan na. Ay no. Madam, isarpunan sa tita. Ay, ni kumari mo't Marlinda iti umawawag. Hello, Maray. Anya? Ti asawa? Nakita makiin-inom? Pupoy. Anya dito? San sabaw dito? Ara. Apo, nag-iimas na talaga si state sa nga arak ng sarong karma, friend. Ano di pala iti kas na, Bran? Anya, ay, kisumagayak pa na. Ops. Ano niya? Pakatutor ka mataguri ka matapupoy. Apa nga inalam tabaso, kamuto? Si kama mo tumagtagay yan. Di mo ba't ipasuplat na bason? Nan, sa pamit. Kunak namin na sa gas tatay ti baso ng luwar mo. Nga may sama ti inuwar mo. Mabit lang. Hindi man bakit ko na ti umawawag. Sung bata mga minan, ta mga no, napatid di baganan, niya ka na yan. O sige, mabit lang aron. So batak man bied. Ayan mo, Peter. Ang taak nito'y opisina, taad na nalipatak ang papilis. Ulbod! Apay ang kasta di sao. Amo ka, awang ka dita opisinam. No di kat makiin-inom ka kada kamuto. Anya, rakaamuang. Ilinutawan mo't CCTV dito. Adda! Sungagawid kan! Madamdama. Oray ka, moment na makijam-jamming ak ito'y. Diyak kayo tamabartag ka man na sumangpad, Isungagawid kan, Peter! Madama ti jamming me. Sumangput at tulata. Oray ka, moment na tiyayan ko, Mildred. Anya? No di ka pa'y lagawid, ibaon ko ni Pipita o may mang sundukan ka. Aramidem kalimanan ti jakayat nga ugali. Ay, agawid ka lagan! No di mo kaya ti maibabain ka dagiti gagayam mo, Peter! Tilo ka, Mildred. Kaya mo na nga, takit mabudbutang na. Ha? Anak. Anya ti bagati asawa maya friend. Kuna na ano, jak pala ka no agawin. Pasokon na ka no ka ni Pipita. Anya? Apay ubeng? Bueno, maton ka kaday, friend. Anya ang maton nga ibagbakam kamoto. Maton-ton-ton nga asawa. Saan? Saan mo adakas no maton-ton-ton? Taday tat pakakitaan, ngipat patag na ka, winoy ayatin na ka, ti asawa. Pipita, isardang mo man pa'y lang day tararamidam. Apay madam? Ada ka di sa balay nga ipatrabaho yung kanyak? Ingka irwar dagiti arwatan ni sir mo iti aparador. Kat ikabil mo iti dakkel a maleta. Apay madam? Mapan ka di agtor ni sir? Pairubwat yaw dagiti arwatan na? Saan? Ngamno dita pa'y mauray iti lasod iti maysa nga oras. Kat ingka idanon dagiti arwatan na iti ayan na amakiin-inom. Tamakikabalayan ka dagiti babarkada na. Anya? Ala madam! Maditi kasta! Ay, amangan no agbabawi kan daw no kasta ti aramidan yaw. Kamuto. Kisla, agparabatan abar ko. Tipig sa ti urat ni Peter. Nasobraan nyo adwa ti minom popoy. Ures ka. Nayimas ngayon di arak ngayon yung tayo. Oray ka sa timas na masapol at teredem kumamot ati uminom. Makapanta pa yung aro di garden tainton madamdamatan na bartekan. Wala. Wala yung sa anak. Arabatak. Kaya kababayin. Apanawan to ni Peter. Amay basta dito. Nang itugtil na isipit na kabuto. Di rin ang tatagawi dun. Yung pagawidom. Arabatak.
ket madisgrasya. Ay, tudas pa. Basol mo na kayo di kabuto. Anya? Wala yung taraangan ama asawan. Sa tantun pagawilan kamuto. Pipita! Pipita, umay ka man! Madam! Madam, anyat ba kayo? Ingka ilugan di maleta ti asawa. Taing kaipan iti ayan na makiin-inom. Ano niya? Manjak madam. Mabuto nga kinisal. Sigurado nga ungtan na. No, ipan ko dagiti arwatan na iti ayan na makininaw. Mabuto nga. Amangan mo pagsasawan na kinisal. Ala, saan ka napilitan no di mo kaya timapan? Siya latang nga rodan ti mangidano ni Jamaleta ti asawa. Madam. Ay, agpanunot kayo kumapay anahin bag. Amangan no, agbabawi kayo ng tao iti aramidin niyaw. Linak man pagbagaan pipita. Alaki din. Ingka ilugan na ni ti kotsek dagiti maleta ti asawa. Sige, madam. Inak nga ro dun ilugan. Tadi yumot dinggan, tinasaya at apam magbaga. Oops, sakto nga ituloy tayo, dito istorya ti bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing in bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Magsuplit samot ni madam. Ay. Awan, madam! Umaya kon! Ay, tiamok itayo na awan madanon ko. Ay, takayumot gayam na nasisang. Sumra kayo Napanan ni Mildred, Pipita. Sumra kayo ba? Nagtugaw kayo ba, nana? Kuha nga main. Rimuar ni madam. Sa dino, tinapanan na. Napanayin tulaw dagiti arwatan ti anak yaw iti pakiin-inuman na. Anya? Inaramid man ang timanugang ko. Tiyak kahit nga aramid na. Ha? Kaya't yung asawa na? Masansan? Akas jay ti aramidan ni Madam Mildred? Wen, Pipita. Tayo dinagapada nga agasawa. Kat imay na pa'y impulang ti anak ko iti balay. Anyamutan ni Madam. Ay, madi, ti rason ti manugang ko. No, adda di na kayat. Kat day ta ti makagapo nga agkaraapada nga agasawa. Lagi mas di kape. Nandahang over na tao kamo to. Napalalwan yun tumot ngamin kan pupoy timinom. Naisursurtak ni Popoy nga taog-ataog. Ay, sigurado nga kung itati asawam tanay maluman, friend. Ano kumagay na kung sana ka mabuting kamo to. Wah, ada dingtang ako sa itarubayan. Kita man. Timot kutsit ti asawak na itatimtay. Lab na kagaya mo na iti asawam, friend Peter. Sa gasam na umay nakapay sa kunan. Pedro! Ay, sus, apo, mahin. Hina, ay, sus, kita mo. Iti asam, dim sa akin, iti kutsin akat. Napo, kita mo. Makipagyan kan ka naging kagayabang. Sus, Agtoy naging karwatan. Apo, ay, sus, ay, malita. Manipod iti kutsin. Impurwak na ba? Andiyan ita, impurwak mo amalita. Hapin ita, Mildred. Dagiti arwatam dagita. Sige! Ipapasmulatan di makijamin ka dagiti kagayamaw. Indakan! Ay, napanan. Mildred, ako rin ka man. Mildred! Ay, awan, di na kaning kaskaso. Talaga amaton ka, friend. Ulawak, imbabay na ka di na oras. Ay, talaga madalab na ka, kun maton ka. Maton tonton, ay maulawak, Mildred. Mabit lang, umayakan. Ay, sino nga tayo day ta umay asa nga ilay. Mamang, Ay, si kamit gayang pita. Aguray ka. Ano day ta bit mo amaleta? arwatak na gito mamang. Imay indanon ti asawa kitinapan ko na kinuman. Ay, isalot na tan nga asawam. Kanayon matlaangan akastat aramid na. No adda di na kayat ken ka. Yuan nga rod mamang, marwaman. Iso nga imbes nga gawin na kiti balay. Di ti balay yung ti mayak.
papasak man ti salbag nga asawa. Ay na, at dala ang arumubrog ti pungtot ti asawam no di ka agawid. Ore, umasok ti agong na iti pungtot na. Dituyak balay yung omyan iti masungan tarabi. Anya, ang amo na kade nga imay kaditay. Sana, tadyak pat inyawagan ko na. Ala, bayan. Tasakton ti mangipakaamo iti asawam nga adda ka dito'y balay. Talaga pagpungpung tutan nak na a Peter, pipita. Abay ka di manayin, madam. Agsipngatan ngam di pala si Mangpat. Ay no! Anya? Abay, asagaan niyo pa ang ti sasangput na, madam. Idintaw, taimpan niyo mo't dagiti arwatan na, iti nakiinuman na. Alangan ba't akay kayat nati panangipan ko kadagiti arwatin na jay? Madam, Kung na magagayam mo dagiti napan nakijamingan ti asawak! wan, madam. Talaga anasingayad agagayam ko na pupoy, kun kamutaw. Awagan man nga ron, katibagam katakwada pagawidan dam ni Peter. Anya? Oo, apa na pamulagat kay timbagag pipita. Un ata, kas kay lasig siguro itay anangipan iti arwatan ti asawa ya, madam. Sa kalpasan na. Pagawidan niya mo't laan. Adyang arod nga ay katasawak! Sige, kikin! Awagan tayo dyan kamuto ta pagawidan dam ni Peter. Ay, oo, madam. Sige, awagak nga raw, tigayom ko. Ni Pipita. Nakaawag man tilab ko di na mo alab ko. Hello, Pipita. Hello, kamutaw. Ay, takal, di ba asulyo kan pupaw? Oh, nakabasulan ni ko ma. Ipanagjajamin yaw, iti among kalalaki. Apay ako na madaya di nakabasulan may. Taputakas lang bumagbagang pailaan ti pungtot ti among ababae kin ni Sir Ha? Peter. Sos. Taaging ka ita. Awan pa'y dito'y balay. Oh, naitabo magbagangan di mabali na pagtunuan. Katno dapay la init itay pimanaw. Anya? Wen. Ay kamuto, dinakmanlok ko na kasta. Sus. Kati pa'y mo simbangpot dito'y balay. Isungarod nga imbilin ni madam. Naawagan ka. Tapno pagawidin yun ni Sir. Sasabali na gawidan na na. Pudno ti bagbaga. Katno bit na pa yung malita na itay pumanaw diti balay. Ala, sa dinong arudin tinaturturong na. Ha? Di pa'y mo't nakasangpot dito'y. Anya ko matyamok. Awagan nyo. Nya? Saan pa nakalnak jay init? Hindi pimano ni Peter ije balay da kamuto? Pepita? Uwan, madam. Kasta mo timbaga tigayom ka. Napnapanan nga ro din di asawak ngay. Jak amo, madam. Ngam. Ay, awan ka di kamuyo ka ng berto ni Sir. Anya? Ay saan man atila malablabid mo, Pepita? Di mo rubruban na nakarkaro ti pungtot ko. Ang mga naiso dito, umawagan ka na kayo, madam. Ni. Saan mo't nga iso? Tanimot mamang dito nga umawawag. Hello, mamang. Adda dito'y balay ti asawa. Anya? Di ta tinagawidan na. Kaputa maluksaw, iti laramid mo. Tinpan mo gintin ti maleta na iti pakiin-inuman na. Ay, pagawidan yun ti asawak, mamang. Itay paya pagaw-awidan, hindi na kaya. No di na pala kaya ti agawid. Ibagayon. Tapabagkat ko ti aparador na nga umaipan ti tapalayaw. Tagitang ngagyan. Anak, grabein. Agawid ka kuman. Tapno saanan adumakkel ti sa inyo a panagkinaawatan iti asawam. Bakmait, kayat ko papasawan ti asawak, mamang. Iso dituyak balay yung umyan. Wen ang kunat ti asawam nga no di nakamapasangpet ket pabagkat na kanon di aparador mo nga ayan dagiti amin nga arwatem ket paiyag na dito'y balay. Adi arambido na lang tamo, iso ti kayat na. Itak man, no din tumatlag babawin, no kasta ti aramidan na. Ay na, kas kay laubing ababasit no da sa inyo pagkinaawatan iti asawa. Madam, kunak man na nakaturog kayo?
Sana ka makaturog, Pipita. Isungay mayak dito beranda. Paspasungadan nyo ka di pailaan ni Sar, madam. Harabiin, awan matlangan. Naturog siguro itan, madam. Sumangpat lang. Tulpi ka. Makita na. Anya ti aramay dun nyo, madam? Ay, awan gayam. Saan nyo ka din na pabagkat ti aparador na nga ipan iti balay nga ayan na, madam? Saanan? Tama nga no, at asan asumangpat ni sir mo? No, arami, idak pinaibaga. Mabuting kayo mo lagayam. Adi sumangpot ni Sar, madam. Ay, nagakaayat ay mapukawan iti asaw, Pipita. Ay, naimbag ta na amiris yung mutlaang, madam. Isa, di yun to kuman apapaan ni Sar. No, kaya't yaw anatalina ay latta tilangin-langin yung agasawa. Madam, Pipita, agkapi kayo mo kaya, may. saan ako na nakaturog? Kaputa, saan nyo nakaatag ni Sir Anaturog? Kasta kaday, madam? Ungar tilugan ni sir mo dyan nagsardang iti arbayan, Pipita. Saus! Addan ni Sir, madam! Pipita! Lukat mo tiri daw! Madam! Uwan, Sir! Umayan! Madam! Sir! Agab-abay kayo amang mga na. Awan man laang titin nagarian. Ang kinamusta kayo mo na. No, kasano ma, pinagpatnag yung ado ah. May mayat no saan kami nagsasaw. Tatlong awan apa. Ay, Un nga rod. sa bagay. Nay, madam. Tumakdur kayo mo to ni Tito Gawyaw. Ay, napsuga kon Pipita. Ina ko nagdigos, ta inak di groceria nga matmatunak. Nala, mapanakon. Nay. Hala, Sar. Napanay. Unay kayon adwakin ni madam. Wala, sa di kay latan nagtintin nagari adwa. May mayat no awan nagsasaw kada kami. Tapno naulimot. Una nga... Ay, Sar. Sana nasaya ati saan nga agtintin nagari nga agasawa. No, adda nasisita nga ibagat itong galmay sa kada kayo. Kasi nung araw din nga iti pang ibagaan niyo. Sika ati pangibagan mi. Ada kamot arang time eh. Uy, Popoy. Ako kaya kas laglalarot kang trabaho. Wino, ada pa lahang over mo, kadagiti pan nakabartek mo. Awanan ka mo ito. Apay nga road, akas kalasyakok nga kukurot. Kaputa, arapa-apak. Jadi ininom tayo na imas nga arak. Anya? Kasla, manananam ko pa lang ti imas dadi nga arak. Iso nga, anya nga tanyo, awagam tumanan ni Peter. Kat ibagam nga agsasango tayo manan nga aginod. Ay, hindi kaya tan. Taday di pa nagsasamo tayo ang nagijaming. Iso tinagapaan da nga agasawa. Naapay kat ngamin agurain dadi amildred. Ti pan nakijaming ti asawa na. Negosyanti da. At ibilang da adak kalapukaw da no adda masayang oras da. Una, ngam kasapulan matibagi. Ti inanawan no, panagrelax. Kadagiti daduma ang negosyante anya, Popoy. Oh. Sanda nga amo, tibagbagam nga inanawin no panag-relax. Tati napatagla ang kadakwada, kati mapastrek da akwarta. Anya ti kunang Pipita? Saan nga agsarsarita dagiti amot? Why, nana. Nagmatay na kitaan no kasi nga agsangsango da. Adi damot agtagtagari. Dayto'y manantay kungkunak. Nga awan mananti mayat amang ibaba ti pride na. Talagang agpadpadaan na nga to ti pruwada, madam. Kasarita to ti anak ko. Ta ison ti umuna makisarita iti asawa na. Nakababain no maamuan da abalayan adi damanen agsarsarita. Ay, wen nga raw. Amangan no naamuan itan dagiti dadakkel ni Ma'am Mildred.
Asaan da nga agtintin nagaray nga agasawa. Imawag nga tanti manugang ko kadakwada. Jaklaan mo nana? Ngam, masansan nga adda kasarsarita na iti cellphone na. Anya ti ba kayo, mamang? Taimbay kayo dito opisina. Imaya, gaputa kayat ka makasarita itinalapat. Mabalin ka di nga dyan tulangan balay ti pagsaritaan tayo. Hindi kayat amang ti asawam ti pagsaritaan ta. Iso nga, dinanon ka ditoy. Anya ka ti pagsaritaan tayo, mamang. Panggap, ti saan nyo pa nagkinawatan kini Mildred. Anya? Lukas na amo yun. Sinong tinanyabaga ka na kayo? Ti katulog yun. Iso, ti nakaistorya kanya. Tilo ka, Pipita. Tismo sa matgayam. Makita na. Sermonak inton makasangputak ijay balay. Na, kapay kumaser muna. Awan dakas, ti panangibagat ti sitwasyon nyo nga agasawa. Mamang, Anak, nakababain kadagiti na kay kamangam. Maamuan damanen, adi kay agtintin na gari. Iso nga, kasaritam ton, kan makikapyakan kan ko ana. yak kayat, mamang. Sakti lalaki. Sakit din, ti umunang agpakumbaba. Never. Oray ang ganap tong palbiag asaan kami nagtintin na garay. No saan nga iso ti umuna nagtagaray. Awan tinasaya at aturungan ti biyagyo, no agin nuray kayong agasawa. Saan mi mat amaliwayan lang iti negosyo mi? Iso saan kami but nga tang agbalin na pobre. Nga oray no saan kami agsasaw. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Itad muntuman kan ni Sir mo inton sumangpat dagito a purchase order. Tayo order nanto iti supplier na, kat ni awanan dagiti produkto iti stock room. Madam, nasaysaya at no, da kayon to, timangtad iti data. Tapno, no adadamagan na. Masumbatan niyo adagos. Anya kamutan Pipita. Amo adi ka magsasaw. Syaki din timang iti daytoy. Tapno, agkinaawatan kayo mutun madam. Tasan anasaya at iti agasawa, ti saan nga agtintin na garay. Ininot ama pukaw ti ayat wenno pamatag iti tunggal maysa kada kayo no kasta. No gura ti agari latta kadag iti puso yaw madam. Sumardeng ka man Pipita. Kasla sikal at ikalainganan kadagita nga ibagbagam. Pagsayaatan niyo mutla ang adwa to'y ibagbagak madam. No agin naawatan kayo nga kasawa. No saan ati asawa, ti umuna makisao kanyak. Uray man, forever adi ka magsarsarita. Ha? Ay, na yan. Timulang sa amutan tigura nga imo ko o iti barokong yukin ni Sam. Ay, never! Asyak tagpakumbaba, Pipita. Barang maawagat ni Peter. Adita, agringan ka cellphone na. Hello, Popoy. Napangin mawag ka. Friend, adaban niya sa anasilduan ti karuba mi. Kat ginatan ko, tanaimas apulutan tayo daytay. Ay, ako una. Talaga na imas ti karnit manyas. Asla karnit manok. Ay, well, iso nga mawagak ta, baging to ti mainom. Ta adubok ti pulutan tayo ba niya? Wala nga mne. Doon pa'y mati trabaho ti opisina. Urenton malam ti panagjajaming tayon. Basta adubok na tato'y pulutan tayo. Sige, mayak nga ron, Popoy. Friend, kastimot lang abrant ki ara, ki alaam nga naman tayo Wal, patay lultulin ko akas ti abran. Sige nga Rudan, orahan na katulad taninton malam. Bye, friend. Success! Inumaran! Popoy, nyat aramidam. Parpartik to'y pulutan tayo inton malam. Anya data? Kita, noon niya dito Upat ti sa kanakan. Banyas? Haywan! Nasiluan ni Freddy, nga asawa ni Mayang dito. Ginatan ko na, taadan to pulutan tayo inton malam. Tayo? Kunam? Asin ti kadwata nga ginom.
Sino kumapay? No saan nga ti friend mo? Ani Pedro. Anya? Apay, imbagam nga umay? Nawaga kat inawis ko na. Anya? Ay napupoy. Agar aramid ka manan iti ad da pangguraan ni Mildred keng kuana. Gapoy ti day tapanangawis mo. Mapartek lakit di manan ni Peter. Apay nga minagumura. E din to tawan mat ti madi nga aramay din tayo. Nga uray no nabastek tayo. Oh. Sa baling harod ti rason daya Mildred. So nga awagam to ni Peter. Tay babawim ti panangawis mo keng kuana. Anya? Ay sana mabalik. Duatan tulatan ti agsango nga minom. Sakto ti kumatang iti arak ngayon ta. Kaya ti uminom iti sa baling arak. Ha? Ready brand ngayon tugot ni Peter. Ti kayat ko nga inuwin. Anya? So, nangawisak ki ni Peter. Tatlo mangi tugod banan itikas ti abran ngayon naman tayo. Hello, Nana Sisang. Kumusta ang dagiti among Pipita? Saan da ka di pa ingagsarsarita? Eh, saan pa'y nga raod, Nana? Binmaton sa ti puso da, padpada. Kasarsaritam na tanong ko ti manugang ko, Pipita. Nabarang no iso ti umuna nga agpakumbaba. Kinasarsaritak nga rod manan itay bigat, Nana. Ngam ko, Nana, uray inggat tong palbiag kanaw adida agtintin na garay. No saan ani Sir Peter ti umuna nga agpakumbaba, ay, awan kanaw. Kastamot ti sao ti anak ko. Saus. Kasano nga ron ang makapagkapyada, Nana? No agpadpada na ba't ang nangaataw ti purwala? Ima sa talaga to'y adobo abanyas. Popoy. One friend. Kit ado ti kanina tadakkel di nasiluan ni Freddy. Ah. Eksperto ka ga mga gadubot pa niya sa buboy. Awan pa'y agod na nga gat banyas ti inadubong. Ewan na. Gapo tayo na partik. Kat kinilnat ko si bulong iti bayapas. Tapno maikat ti lang sina. Ah. Ay mas ti pananglutom. So, syatak manan. Ewan na. Pre. Di mo na ang mga no, itukil mo man ta sipit mo di talabisaan. Makagura man di asawa making ka. Bay, amang na dyan, babae. Ha? Nini. Ito, cellphone ko. Oh. Sino nga talay ito? Yan. Saan mo tamabali natin asawa? Saan kami ba't nagsasaw? Gusong bata malatan na friend. Ay, ni ang Pipita katulong may. Hello, Pipita. Sar, padamdamag ni Madam no nag-overtime kayo kanaw dito opisina yaw. Saan, Pipita? Salino nga ron ni Dayan yun, Sar? Ay, isuntot ibagak akin ni Madam. Yak kayat nga baga. Tama nga no, aramidin nan tumanan, mangibabain kanya. Sar, nasaysaya at mutlaang no ibagayo no sa dino ti ayan yaw. Tapno, saan ang madandanagan ti asawa yaw? Lading itag. Gamtay ko na account. Yak kayat nga baga. Sige, bye. Ang Sar! Nay, inigdabnan ti cellphone na. Pipita, nakasaritam ka di matlaang ti asawa? Uwan, Madam. Oh, sa dino ka no ti ayan na. Wano nag-overtime? Saan, Madam? Sa dino nga ro ti ayan na. Di na kayat nga ibaga, Madam. Taamangan ka no ibabain nyo manan no maamuan nyo ti ayan nang agdama. Aniya? Hello, Mildred. Apa nga mawag ka? Kahit ko kumadamagan, no, dati balayo ti asawat, mamang. Awan man. Saan pa nga imay? Sa dino nga taman ang tinapunapanan na. Apay abirbiro ka. Idinto ta saan kayo mat nga agsasaw? Mamang, uray saan kami agsasaoy di anak yo. Kat asawag lat na. Isong adakarbangat ang mga muno sa dino asuli ti lubong ti ayan na. Sa bagay. Sige nga rodan, mamang. Kat pasensya kayo nung nadisturbo kayo. Bye.
Bye, Mildred. Ni Pipita. Apa nga ta? Hello, Pipita. Apa yung mawag ka? Ay, kamutaw. Birbiro ka ni Madam ti asawa na. Isungay mawagakin ka ta amangan ko na. No. Napan man ang ditayan niyo. Wawag. At dati to'y. Inawas ni Pupoy. Madamati tungka-tunggami. Anya? Anya tungga-tungga kamuta? Madamati inom. Si kakit timit. Ay, Ngam itay agring ti silpon ko. Timak derak. Pimanawak iti lamisaan ngayon mi. ala kamutaw. Sansanan niyo magtanday ta nga arak. Mga nagpalin kayon to na partikeraw. Ay saan? Tamo mi mata. Kadngan tinumin mi. Ay, pakawitin yun ni Sir Peter. Kadnay, palalaw, di pa nang sigsig ni Madam Kenkwana. Ay. Mabayin kami matamang paawid ah. Wala hanggang ay na, masursurun man nun ni Madam. Tasampay lang nga si Mangbut ni Sir. Ay awan pagdaragam. Takuray masursuron ako nam. San na maiturig ita ang apaan. Oh, anyat pagkunaam. Kendo ko na naasan na ngagsasaw. Oh, iso nga at dayo ti apa ka nakwada. At taibagak kata kayaw. Ngam saan kayo ko mga agong unget ah? Anya ti bagam, Pipita. Amo kung tiyayan ti asawa yo. Sa dino ti ayan na? Napan manen nakiinom itiayan da kamuto. Aniya? Manan? Ay, Ti salpag na na, Peter. ay, madam. Tuman itong sumangpat, Pipita. Anya? Saan ah? Abay nga pa, hindi madam. Gaputa jak kayat tikas jay. Masansanan amapan makin inumin jay. No. Madam, no adda diyo kayat iti asawa yo. Saan aron bang asyak ti mangtinggar kenkwana? Da kayaw ti bang mangkastidjar no adda diyo kayat iti asawa yo. Kasano ko mga rod ang makastidjar ko ti asawa kat di kami matagsasao. Dahita ti rumbang nga urnosin yung adwa, madam. Tapno, makapagpin na lagip kayaw. No, adaman, dagiti saan nyo akayat nga aramid ti tunggal maysa. So, anasaysaya at latano, agsarita kayaw, madam. Apay nga itakala nga si Mangpat. Ay, sino din nagsaw? Pipita! Pipita! Ha? Abay, sir? Kinasaw na ka dito si Mreka. Sa luot ka? Kasmula dinak nakitan. Siyak di nagsaoy tayo si Mreka. Di ka ba lang? Sursurunan na ka de, ha? Mabuti ka kititig ba lang? Ay, iba da yun. Ay, Peter! Nagsubli ka dito! Kasarsarita ka pa lang! Peter! Sipod mapmapan ti asawa kiti balay dagiti gagayem mau. Kat lumagdakas mo ti ugali na ti asawa, Pipita. Anya? Kayat yung kadi asawan iti dayta ngayong bagayaw, madam. Dagiti gagayim ka, ti paka-impluensyaan ni sir iti dakes ng ugalay? Correct! Ay, correction Mike, madam. Saan adakes ti ugali da pupoy ken kamutaw? Nasaya at datat tao dagi jay, madam. Apay nga rod ang nagdakas mo ti ugali ti asawa. Sipod mapmapan makininom ti asawa kadagiti gagayem mau, Pipita? Sigurado, madam. Saan adagiti gagayim ka? Tinakatuladan ni sir, iti kunkunayo adakes nga ugalay. Kaasino ko mga rod ngay, tinakatuladan na, aber? Kayat yu ta ibagak, madam. Ala, ibagam, asino? Asino? Asino kumapay? No saan ati kaasit gangkan kuha na, madam? Nita, siya ka di tidakdaka matam, Nasa uyaw, madam. Ay, salut ka! Kaya mo, tasuspinduan ka katulaw. Anya? Ay, saan madam? Awan pa'y napuutak asuspindido akatulaw. Tanaw aramidin yung kanyak ti kasta. Ay, saan asyak ti agrikat, madam? No di kat da kayaw. Taawan ti agluto, awan aglaba, awan agidasar iti kanan nyo.
kayat yung arot ti kasta, madam. Hello, Pipita. Apay? Utong, mabalin ka, day. Ay, di yun dun awisan nga aginom ti amok alalaki. Taapay. Kaputa, pati na kayo kan puboy. Iramraman pa yan ang kaguran ni Madam Mildred. Di yun dun awisan ni Sir Peter. Ay, ni Popoy, tinangawis kang kuana. Ipagamdugan ko, ana. Isardengnan nga awisan ni Sir Peter. Sige, sige. Bayam ta ibagak to. Saan arumbang? Akagura na ta ni Mildred kamuto. Tadamat na kam ni Pedro nga asawa na. Yapay, pinilipilit ta aya. Ang makigaming kadata. Kat saan ba? Agpapanpay. San monton ngaw awisen. Tapno maliklikan ti gulo. Sobra nga man ure di Mildred. Kaya't nang andirin nila kay na. Wen, saan mo ni palubos ni Peter ngagbaling antres asikakit timot. Busta kang tsawak no. Agpaandir di asawa na. Saanan a Pedro. Wano Peter. Tinaga na kanyak. No kabutang na ni Mildred. Oh, anya nga rod di kahit mga ipanagan keng kuana no kas pangarigan ta anderan ti asawa na. Bunyagak iti Andres. Ay, Pipita, karwa siya mantilugan ka, oh. Tada papananta. Ay, papanan tayo, madam. Inta ka dagiti gagayem mo, akain inuman ti asawa. Kaya't ko makasaritay da. Ha? Eh, anya ti ba kayo kadakwada, madam? Ado, ti kayat ko nga ibaga. Kat no saan na mapatangan da kamo to kin ni Popoy ti makisarita kanya. Ha! Ang mga no pagsasawak ida. Anya? Madam, saan arumbang nga isuda ti kasarita yaw? Ti asawa yu ate kalin na wagyaw. Ta iso ti mapandumandano na makininom kada kamuto ken pupoy. Salot ka ki Iday. Di mo man isakit na gitigagayam mo. Isakit ko ida, madam. Tawan mo't amok abasol da. Ingka kakarwasan ng dilugan. Tama pantanton. Uwan, madam. Ay, Ayabanak ni san, madam. Adan sa ibagana. ay, nasayata na kariingan. Nala, ingka pa'y laytayan na. Kat amuam na niya ti masapul na. Oops, sakto nga ituloy tayo, dito istorya ti bida tayo, ani Super Pipita, dawatik tayo man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa'y nakapag-subscribe, tapno tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Nasakit tiyan ko, Pipita. Mabit lang, sir. Ay. Ayaban ni madam. Saan? Ha? Di mo ipagbagaan ang sakit tiyan ko, ha? Taamangan no umay dito. Kada kumaro ti sakit, ah. Anya? Ay, nasar. Masapul ama amuan na ti kasasaad yaw. Jak lang arudan in kaskaso, idi simang petak. In kakitin ay ayaban. Bibida! Umay ka na! Sar, ay ayaban na ko ni madam. Pantayan na. Di nakatalayawan. Sar, masapul ama amuan ti asawa yaw nga agsak sakit ti tiyan yaw. Sige, mabiglaan. Kay nakibagakan ni madam. Anya, agsakit ti tiyan ti asawa. Un madam, agtirtiri-tiri ni ti sakit ti tiyan na. Ay, inakitain, tamagan numatay. Masapul ang makapagkidawag ko na iti pamakawan. Anya? Saan madam? Di kayo magpapanitay Di na kay gawid, Pipita. Ay, saus. Gapaw, ta di na kay latakayat ang makita ni Sir. Anya? Ay, ti salbagnan. Agsakay lang arudan ti tiyan na. Di nakpayla kahit makita. Kunana nga min, madam. Dumagdag ka na o ti panagsakit ti tiyan na. No, mapan kayo iti ayan na. Pues, isaan ako na mapanitiayan na. Idawatan naktulatan iti pamakawan, Pipita. Ano, no matitigasat na sa anak mo't unay ang makonsensya, Anya? Nala, di ka nitugot iti papanak. Bantayam latan ni Sir Mau. Tapno damot lamang palubos kan kuana no tumanga den iti barsa nga. Rayak lasunggal ka dagitaw nga ibagbagayo, madam. Saan nga tamot nga ipatay ni Sir? Di pa nagsakit ti tiyan na? Ay, pag tumarang iti agas na, tabarang no agimbag. Inak to alaan ti agas nan, madam. Saan kanto na mapaniti butika, Adumot tistak tayo nga agas di taka.
Nasamsama jay amok nga agas ti tiyaan, madam. Ngam dagiti magatgata nga tabletas dita. Sige, hagasam nga rod ni sir mo. Sikan ti makaamaw. Kat numapagimbag mo, at tantugong gunam kanya, Pipita. Anya ti kunam, Mildred? Agsakit ti tiyan ti asawa? Wan mamang, Apagar na pinanawam. gaputa dinakmut kay tamakita dyan na iyaw. Iso nga, pimanaw akon ay balay. Kan at dapay papanakasabali mamang. Sa dino. Ina mang kasarita dagiti gagayem ni Pipita kain inuman ti asawa. Anya? Taapay akasarita bida. Inak iparupa ti luksaw ko kadakwada. Tay suda ti mangisungsungsong iti asawa kat mamang. Nasaysaya at ajay asawam ti kasaritam. Awan basol dagiti kain inuman ti asawam. Ada! Tay suda ti mangisungsungsong ako nak. Kat mabalin nga isuda pa'y ti mangdurdurog iti asawa. Tapno di nakasasaaw. Anya? Inak iti balay day jaka mo to, mamang. Wag, mapanak itan kat kasarita iti nalapat. Ni manong Pipita tayo mauawag. Hello, Pipita. Anyat madamag ta nakaawag ka man. Ay sauce ka mo tao. Umay di ta balay mo ti amok ababae. Ni. Anyat ibaga na umay dito. Kaya't na kayo kano akasarita kami pupaw. Maipanggap iti panangisungsong yung kano iti asawa na nga agin inom iti ara. Anya ay naglokon tayo nga amom. Kasano kumaada kami ti mangisong-song iti asawa na. Idinto tasan kami matabartag kini po boy. Isumot ti ko na. Sagpaminsyam ay sagpaminsan kami lang inom kan po boy kag. Amo kamuto. Ngamti amo ni Madam Mildred kat napaglan kayo nga Ah, So kaya't na kayo kano akasarita kan pupaw. nalpas. Ay, sakit ti tiyan ko ah. Pipita. Saan? Ay, At po yung ipinuskus ko abulong tiro out nga. Agas siya. sigurado ako. Makaagas na ito. Uwad, sir! Anusan nyo laang ati pait na? Ano nagsarding ang lugan, hindi. Ano ba yan? Unyag pa isang. Sir! Tilugan ni Mamang iyo dyan timtang. Nasaya tayo, May. Tapos makita natin ka sa sahad ko. Pipita, ilukat mo nga diri daw. Ay, uwan na! Umayan! Sir, mabiglaan nga! Ay. Nana! May imbaga ni Mildred. Nga agsakit ti tiyan ti anak ko, Pipita. Uwan na! Sige, sumur kayo na! Mapan kayo, iti ayan ni Sir! Inta, nagigating ta ka mo to. Intun malaman. Da umay asa nga ilita. Ha? Asin na ti umar? Ti asawa ni Peter. Asin na tinag ko na king kang umar. Inyawag ni Pipita. Kasarita na takano itinalapat. Anya? Apay, ada ka di basol ta. Takayat na ta akasarita itinalapat kay amo ni Pipita. Nya kakiti na. Imbaga lang nga roden. Ulit-ulitin pa lang. Adda ka no basol ta nga rod. Ano ka matibasol ta? Na. Atapen ka no dadya Mildred. Ador-dorogan dati asawa na adina kasao ni Mildred. Anya? Ay, naglukumat tayo dyan, Mildred. Nakasta ti atan na kadata ka mo ta. Iso nga orayan ta. Kalinawag ta dadya Mildred. Aguray ka. Anya day ta inuman, Peter? Tubog tiro o tamakaagas ka no, iti sakit ti tiyan, Mama. Anya? Ay, saan? Di mo patuluyan nga inuman. Tama nga no isot ipatay mo. Nana, saan ang makapatay dayta at tubog tiro out nga inumon ni Sir? Ay na, nagado ang magatang iti butika nga agas iti sakit ti chat. Eh, tapay lang met ti inuman na. Nabirtod nga agas dayta, Nana! Sigurado ka. Lumakon, Pipita. Nga ipatay ko na ito. Sikat ang sungbat ka ni Mamang. Saan nyo nga ipatay dayta, Sir? Ludi kat agimbag kayaw iti pananginom iti dayta. Sige, inamak na rodan.
Ay, apo. Nagpait. Nasaukan. Talaga. Napait at talaga na ito, sir. Ngam agim bagti sakit ti tiyan niyo. Isa, di kay unay at nernervyaw, sir. Maagasan kayo. Da kayo gayam, dagiti kain inuman ti asawak nung umay ditoy. Wen, da kami ma'am. Siyak ni kamoto. Imot pupoy ti adda iti abay ko. Aha! Wow, una yan ti panagkitam kada kami, Ma'am Mildred. Ipababa, kan ipangato na kami matnakit kita. Langayo at talaga ti artak. Asus. Bidot mo't dita panang ipapanyo madam. At peso nga umininom kami mat kani kamoto, Ma'am Mildred. Ngam, saan kami mat nga ato? Banyo, mamartek akas iti panangi papanyo. Aha! Sandak manalukwan. Kano langayo ti Dimas. Ha? Anya di mas matibag bagayo? Di ba usawan? Anya? Da kayo ti mangisong-song iti asawak ngagbalin nga artak. Sus, dakkalabidot dayta. Iti kaano man, saan kami ang nagbalin asungsong, madam? Urayan niya ti bagbagayo. Saan nakamamati ka na kayaw? Wes, no, awan ti patsyam asa ume, Ma'am Mildred. Kat nasasaya at nga gawin kayo. Hosto, nemimbag pay. Taamangan no pagbabartikan da ka. Anya? Oh, Ay, kunak tupay ka, ngartag kayaw. Ay, sige nakon. Ngamday to iti tantandaan nyo, ah. Diyak kayatin na madamag ko pa, kainuman nyo man ang di asawa. kat deti mo't ti may bagak. Sanak ngap apiro, ken atay manakiapay ti babae. Punyo na ito, madam. Ngam ulitak mag ken ibagak. San ko na kahit makita ti rupayo dito, nalawag. Awanan sakit chityan ka, Pipita, mamang. Yung magaling. Thanks God. Ay, Kunak tupay kat kada kayo, sir. Napirtod nga agas. To'y impainom ko kada kayo. anya tinagan na aruot jay pinaspas mo nga impainom iti anak ko, Pipita. Sige, panawan kayo ba? Mayatan na ikaw. Masakit na. Diyak mo malagipan, no niya tinagan da diya aruaw na nasisang. Saan na narigat na birugan da diya klase ti ruaw. Ta, adalaan ka dagiti parparaangan. Ay, kastaya. Ay, ipakitan to man nga rin kanyak na jay aklase ti ruot, Pipita. Tamno, amukmut ti alaag no, adag sakit ti tiyan na. Kung na nasisang, inak tumang paraw. Tapno, amuyo mo, ti klase da diya aruaw. Ana, samay nga agas ti sakit ti tiyan. Sapay la kuma. Tasaan tun akayat nakamutukin ni Pupoy akasamo ti asawak nga uminom. Kapo iti panangi papain ko kadakwata. Ni Mamang. So ti mong awag. Hello, Mamang. At daak dito'y balayo. Imay ko kinita ti asawang nagsakit ti tiyan na. Ay, agyaman na kiti panang pasyaryo iti asawak, Mamang. Ukat, kumusta nga rodin ni Peter? Naimbaganan ti sakit ti tiyan na. Nasamay jay impainom ni Pipita, tubog ti ruot nga agas ti sakit ti tiyan. Ado, magayam ti amo day dya, Pepita. Talaga pag pilpiliban nak. Well, iso nga saan adakas ngay nga to ti sweldo na. Taadot amuna aditay ammo nga aramida. Sir Peter, intun sumangpot ni madam. Kasaritan yung tukuman. Uray kat, isumutan din mo na nakisarita kada kayaw, edi simangpot kayaw. Sige, makiinayos ako, kinukuha na. Ngam, iktak iti kondisyon. Anya dahi ka kondisyon yaw, Sir Peter. Lading itak, ngam jak kayat sikati umuna apang ibaga. Ay, sige, di kayo pilitan no diyo kayat nga ibaga kanyak, Sir Peter. Sapay la kuma, ta maawat to ni madam day ta kondisyon yaw, kankwana. Nasaya at simangpot kayo, madam. Kaputa, addag
good news. Kat sigurado maragsakan kayo. Namuko, nanya ti padamag mo pipita. Tanyawag kanyak ni mamang. Naimbaganan ti asawak. Naimbaganan ti sakit ti tiyan na. Gapo iti impainom mo ato bog ti out. Anya? Saan ka day? Aday jati kunkunam a good news mo. Kat gapo ta si kati nakapaimbag iti asawak. At takungkunam kanyak. Madam, jak tartari gagayan no anyaman day ta agungguna kayat yung itid kanya. Umanayan apakaragsakak ti panagimbag ti asawa yaw. Nagpadpadakal kan sakit iti papil kanya kapipita. Tapno ingatok ti suldom. Anya? Saan, madam? Kontento akon, iti napagtulagan tayo asuldo. Ay kaya saya at ano kasta. Sige, hinakagpalasan. Madam, mabitlaan. Ta, jak pa'y na ibaga. Di kung kunak a good news. Di mo ti panagimbag ti asawak ay ati kung kunam a good news. Saan, madam? Anya nga raw? Kayat kanon ni sir. Ti makiinayos kada kayo, madam. Apay sa pipita. Inakadi ang angawan laang. Saan, madam? Sigurado ka? Akayatan ni Peter iti makikapyakan na. Uwan, madam. Ngam. At kano kondisyon na kada kayo. Anya kondisyon? Dahita tinaskan nga amonyo kin ni sir, madam. Ay sa dinungarod nga iti ayan ni Sir Mau. Ay, pinanawag itay iti likod ti balay, madam. Ta, madama nga pakpakan itay kadagiti manok na. Ayaw may kaman. Taman nga rod iti ayan na. Anya? Ayabandak pa'y? Ay, takayo lang natin mapaniti ayan na, madam. May ano kadwa ka mapan iti ayan ti asawak. Tama nga no agapa kami manoy. Ay narigat no wan agripiri no kas pangarigan ta agapa kami. Saan kayon nga agapa, madam? Tanalami isen ti ulo kada kayo ni sir. Sige, mapan kayo kitin iti ayan na, madam. Nasaya at tasikamat lang ti mo na ngay masinag kanyak Mildred. Gaputa, naipaka ni Pipita. Kayat mo kanon ti makikapya. Paiso ka te. Wine. Naalas nga agpaisaw. Nagnanayin latan na saan ka nga agsasaw. Agyaman ano na amiris mo mutlaing dayta. Nabayag mo tan akayat ko ti makikapya kan ka, Peter. Nasaya at no kasta. Ngam, anda kondisyon ti pan nakikapyakin ka. Anya kondisyon? Umuna, Ah, jak kayat nga may naksuksukunin no dapak jamingat. anya? May kadwa, jak kayat asermonan no kaunget nak no sumangputak anak kainom. Uwan ang Sa anak mo takas kadagi di daddo mga artag. Adi da amo ter aramiden dan no makalidok day ti basit lang arak. Iso ajak kayat nga agsao-sao ka no makainumat. Sige. Jakon ar-aramiden dagiti di mo kayat. Nasayaat. Agsublimot laang tinasayaat alinlangan ta. No, maaramin mo dagiti imbagak. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Ang ipas to yung linuto man sinatayo apipita. Magusto akitimpla na. Saan ani Pipita tinagluto ita abigat mahal? Nutikit siya. Anya, Tangag pa isaw, sir. Mayat ti mumurayan ni madam ang nabigatan. Ikaw tinaglutaw. Ala, ikan ka pa iti ka naman. anya. Nanay, nagano na tiyang kargam. Din samot malagton ti kabalyaw. Awan ti ko na. Naragsak ti panagsasango tayo ang mga. No, awan ti ginura. Ay, na, Pipita. Iso nga gluto kanto iti ado inton malam, Tawisak tuman ni mamang, dito ito amang rabi Ay, wan madam. Ay, sigurado ang maragsakan ni mamang. No maamuan na ang nagkapyatan, mahal. Ay, laki di mahal. Nagmayado na denggan tinawag di itaadwa, ma'am. Sir, kat sabay la ko ma. Tawan ton ti dumtay nga alawig itinagbaitan niya. Hello, Peter. Apay kay mawag ka?
Saan ka di pangimawag ka na kayo ti asawa ko, mama? Saan pa, Mat? No kasta, siya ti umuna apakaaman yung matlang araw, ti good news. Anya day taan na impagadamak. Nagkapya kami ni ti asawa. Anya? Paiso? Nagsayaaten no kasta. Agyaman ako na iti Diyos, ta dinengeg na matlaang dagiti araraw ko kankwana. Huwag mo ba? Ket ko na ti asawa nga awagan na kayo to. Imbitaran na kayo na umay mangrabi iti balay. Kasta ka de? Hello, kamuto? Kumusta kan, Pipita? Everybody happy kami, dito balay, kamuto. Anya? Nagkapyan dagiti among? Naragsak kayo amin na nakurang? Well, nagkapyadan idirabi eh. Nakaragragsak kami, nagsasango anangan itay bikat. Mayat man, yung asino, tiim mo namot lang ang nagtagari kadagiti agasawa. Ti amo, babae. Ay, siguro akit mailiwan iti kawiwit. Ay, iti arakop ko na kuma. Saan man natin lablabi demay kamuto. Rabak ko lang. Ang angaw. Among kaday. Hmm. Ada kondisyon ni Sir Peter, iti pa nagkapyada ken ni Madam. Anya day ta kondisyon? Umuna, saan na kano akayat, ama pa nasuksukunan ni Sir, nukas jay nga adda pa kijamingan na. Ngay kadwa, di na kano kayat, nga agungat ugay, uno agsa-usaaw no sumangput ni Sir, anak kainom. Opo. Mayat man dagita kondisyonis ni Peter. O kat anyar ti sungbat ni madam mo kadagita kondisyon ti asawa na. Siyempre, napilitan na nagkaray. Adi na nararamitan dagiti saan akayat ti asawa na. Yung matungpal nga ta ni madam mo day ta akari na iti asawa na. Day, katijak amaw kamuto. Ngam, mamuan tayo, iti pa nagtulid dagiti aldaw. Anya, nakikapyan ni Ma'am Mildred kini Peter. Wen, isuti ko na ni Pipita ita imawag. Ngam uray nagkapyadan, yak kayaten akainumanta ni Peter. Anya, sayang. Katnyuran tak kumamanan ti gumatang iti pulutan tayo. Pang-asim po po di mo na awisan. Kenyak kayat magtanti arak. Nya, apay ka mo ito. Nga po ta makaulaw, makabartag, makapaubing. Siyempre arat nga rin. Amam ka mo ito kasapulan ba't ti bagi ti alkohol? O di, agsapsapukan tulatan iti alkohol niyan. Anya, sa bali mo di alkohol apagsapsapo. Sa bali mo ti ara ti kamay. Adulaw na ingamom. Mapandakitin. Adu pa'y dinaskan ngilipas ta. Pipita! Woo! Pipita! Oh my God, man! Madam! Ada kayo magkaya man! Oh, nagsapa kayo man itasin mang pay. Ayun, sinapak ti si Mang Pet tapno makaluto tam. Sige, kapag katanad na giti chininda kasi datayo. Anya? Nakitsinda kayo pay, madam? Ayun na, di mata nga kadagiti paborito ni Mamang ken ti asawa ka masida. Ala, alana ni ti compartment. Tarugyan tagtiag luto. Uwan, madam! Hunay na banog ko nagmalong. Andan. Sana bali? Ta inring pasta mo ta, hindi pang tudtay di kalmaan. Mawawak no kasi sobra ti banog ko. Di uminom kay ti danom. Alangan nasyak pa lang ti mangyawat king kay ti inumam, Senyor Popoy. San adan yung ti kayat mo ngayon kamuto. Kanya nga rod? Kay agburet. Anak kalamlam is ti kayat ko ita ngayon man. Ay, ket, anya mga, yadamot data soft drinks, siya nagmirinda, inumam amin ng daya, tap numapnek ka. Saan asap drinks ti kayat ko nga agburburet. Ha? Nadikit ay makabatik. Anya? Ay, kamuto. Ikandak man ikikwata. Tayo nak gumatang iti inuman ta. Di ayan dabet. Ay, jak kahit uminom ita.
Sulwem latan, ti mapan uminom no isot korso na Adam. Una, amangan nyo umapal ka nito. Nung makita mga inumat. Oh. Eh di mapangkalatan. Ijay mo ti pagbartekam. Pambaram amang pasyarmat kiniputin. Ay, masado taksa. Ngagpaamyanan. Ay masadot ka di. Danom langan ti inumam tasan ka pa'y maulaw. Madam, nakaidasara kon. Urayan tayo ni Sir Mau, tas atay tumangan, pipita. Ay, man madam. Sige, inakpay nga rod urnusan dagiti wara iti lababaw. Sige. Talaga nagagat-gayam day ta pipita, Mildred. Ay, huwin ama maang, saan na ngay palubos nga awan, ti matrabaho na iti agmalam. Uray mamut ingatom, ti sweldo na. Nagtulagan min nga gasawa day ta, mamang. Kat sigurado ang masurpresan to ni Pipita. Inton itit ko ti sweldo na iti day ti abulan. Ah, cellphone mo. Ada umawawag. Ay, nimot Peter. Hello, mahal. Mahal, a pinakamamahal. Saan taklatan urayin amang rabi? Ah? Tapay, Peter. Kaputa birthday ni Conrad akatalag ko kanag itinegosyo tayo. Nagawis. So nga ta kami ito dito balay ta agpa-blow out. Anya? Ay, sana mabalin, Peter. Masapula sumangpat ka. Itay pangururayan da kakada mamang. Magan kay latan. Maluksaw mat ni Conrad no ateng daran ti birthday na. Ay, tanakpat patag ka di pa'y laang day ta akon rat ngam da kami amang ururay kan ka. Isa na mabalin. Diya kumanugot adi da ka makasangoy tamagan. Isa sumangpat kan, Peter. No di mo kaya't ngagwala. Nabsuga, gaputi kaado nga insagana yung apinangrabi itayo. Ay, Siyak, na imas tinangan mamang. Saan tayo mat anak asawa nangan ti asawa? iha, adda dagiti bambanag, adi mapakpakadaan a pasamak ako nada. Katrumbang nga ipaay tayo tinananay apan nakaawa. Isan ngay sa sangpot ni Peter, ngay may nakisango iti panagrabi tayo. Yung pakita na ngawan ti patag tayo kan kuana. Adda rason, no apay asaan nga may nakisango kada tayo anangan? Basta, kag urak ni panangin tiyan na kada tayo. Isungagsak ka na langan ninton sumangpat dyan akyaw. Sigurado nga pa. Agawid kayo kadain na nasisang? Uwen, pipita. Adya kaya't amakita dagiti amom nga agapadan tumanan inton sumangpet ti anak ko. Nana, umyan kayong ditoy. Tanukas pangarigan? Adda aganawa. No ipaypay so ni Madam Mildred ti mga pakin di Sir Peter inton sumangpay. Ay, adya kaya't pipita. Agnervyusak ang makakita iti panagapada. So nga, agawid ako. Oo na nga ma. Sikan tulad tante agrepere, no agapada dagiti amom. Inakon, pipita. Nay, napanan ngagpaysak. Saan na pinaigawin? Ay, makaamuditan. Noan yan to ti mapasamak inton sumangpat ni Sir Peter. Ay, Peter. Sundan mo awak. Hello? Hello, mahal. Mahal tarupam. Ayan maun. On the way ako na, mahal. Nabarasag ka manan. Nakilumak labasit. Ay, nabartag ka. Madlaw di busis mau. Ayop ka. Anyat kira. Ayo, kunam ka niya. Wang! Isu ano makasangpat ka? Putdag kasaram. Amangan lo, babawi ka nito. Kadang sa ibang baka, Mildred. Ay, darasam kayo dito sumangpal. Tapno makapagring ni Sultan. Ay, alright na. Asitrig ako, dito pala. Darasam! Ayop ka! Pipita. Madam, Apay anak karutap ka. Idin to ta nakapudpudot. ay, napudot ngagpay sa madam. Ngam laminunak na raod. Apaya tagurigor mo. Awan, madam. Apay nga rod alam minin ka kunam. Kaput nervyos ka, madam. Nga nga di pag nirbiyong sam. Di,
nagapa yun to akin ni Sir Peter ito sumangpat. Awan ti rumba nga pagbut nga kan pag nervyosam. Tas anda ka mga ramraman iti apa mi nga gasawa. Ag nervyosak nga men iti nanggag ko kada kayo. Bayat ti panagsarita yung iti cellphone, madam. Ha? Anya tinaiba ka kapag nervyosam unay. Di, imbagayaw, madam. Apong-pong ilan nyo ti Sara ni Sir Peter. Anya? Dahil dyan ti pag nervyosam, iso alaminan ka. Oon, madam. Ngam ti pakas da awak. Mo nakita ka nagtubo a Sara ti asawa yaw. Ayun ta, pipita. Ngam di mo lang makita. Iso ipupong ila ka pa ba na sumagpag. Madam, adan ni Sar. Nana si Sang? Nakasangbat ka anak ko dito, Pipita. O, nana. Nagsasarita dan ka ni madam. Agap apa da ka de. Agbimbinog kaw damat. Itay sang-sangpot ni Sar. Na may takat. Awan mo't arimok magtat. Kita ang ina, Pipita. Tama nga nung andan na tayo kadakwada. Awan, nana. Sa dino ka dito, ayan da ita. Dada iti silid da ah. Nana! Sige! Alawa ni ng dagitan wata! Kumano ka dito balay! Ay, sus! Delikado, dana. Agal buruto man ang manugang yaw. Ay, agripere ka, Pipita! Sige garo na, dana. Ay! Talaga pagtalawan na ka, Mildred. Wan! Kaputang burburok ti darat kan ka. Sige! Ang talawak ano isun ko na. Ha? Madam! Madam! Hindi yung kumamot pagtalawon ni Sir. Naskin nga ornosan niyo no anyaman ti saan niyo ang nagkinawatan. Naumakon ka nagiti aramidan ti asawak pipita. Isuan na saysayatan nga talaw dito balay. Eh. Talagat family house mo't daytoy. Babawi ka daw. Kanagiting ramidam kanyak, Mildred. Sa anak tungag babawi, Peter. Isu nga alam mo nagiti arwatam tagtalaw kan. Panaw! Hello, Pipita. Hello, Nana Sisang. Ay, umay kayo kumadito'y balay na kiti amaw. Tarasin niyo. Apa? Ada ka din napasag ka dagiti agasawa, Pipita. Ha? Ay, awang makiday, Nana. Pagtaltalawon ni Madam ni Sir dito'y balay. Pagtaltalawon ni Mildred ni Pita. Uwan, Nana. Isu nga umay kayo kumadagaws. Tada kayo, di mang bagbaga dito'y manugang niyo. Sige, umayak nga ron. Saan amabalin ako maruti saan da pa nagkinawatan? Ay! Hey! Nana Sisang! Ah, Ay! Nagtalawan ni Sir Peter! Insiwit di lugan na napimanaw! anya? Ay! Saan kayo nga umay, Nana? Padaanan nyo latan dito pala yun ni Sir. Tabarang no dita, di pa panan na. Sige, Pipita. Bye! Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing and beat, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, tapnog tultuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Madam, saan kayo itong natangag babaway? Iti pa nang papanaw yukin ni Sir. Kasla sumsungkad ti pong tutugad ko na pipita. Isuan na saysayata pinagtalaw kon. Tama nga numapura kasi bibiyag. Niyamot tayo. Kasmula nakadagdag saan na yan ti basol ni Sir kada kayaw, madam. Ta sino kumati di basuron? Impakita naman ang anapat patag ti sabali at tao ngamsyak nga asawa na. Madam, itikas to ya sitwasyon yaw. Ta kayo mutlaang ti mangar-aramin iti sakit ti ulo yaw. Ngamen, nakurang ngamen ti pan nakaawat yukin ni Sir. Ay, sumardeng ka man bibita. Saan ka man kundi sirmaw? Laglagi pa masyak ti araw. Hello, Peter. Ayan mo, nagtalaw ka kano mo DJ Balayo. Tanda dito balay da Uncle Paos, mamang. Anya? Di ta tinagpaingap. Sino nga ti kaduam dita? Idinto ta, awan mat da Uncle mo apaos, ta adadamat ijay haway ka dagiti anak na. Sisyak, mamang. Ay, umay kalaangan dito'y balay anak ko. Saan? Tama nga no ramraman na kay ti asawa kakagura. No di ta ti pagpahinga. Tituyak latan.
Oray na kompleto mat ni gamit nito eh. Sige, no isuti ko lang kat makaamu ka. Ang naskan nga ibagamit lang iti asawam tayan mo. Pinagtalaw na iti balay. Isasaan na rin bang ibagakpay kinkwana ti ayan ka. Anya? Kamuto. Ah, abay, anya ti damag takas taonay ti apurami masidag. Adda na sagap ko adamag. Kasi sigurado ang makiktot ka ni Mabwam. Anya manong dayta? Pinagtalaw ni Ma'am Mildred ni Peter agayam mo. Ni, di mo't nagkapyada na yan. Wen, nagkapyaran ili. Ngam nagkontrada man yan. Oh, naidagijayan nga gasawa. Kas dala aso kan pusa. Wen nga ron. Ngam, adamat pagsayaatan na. Nung nagtalaw ni Peter, igibalay ta. Ah? Anya ko mati pagsayaatan naman. Siyempre, nawayan ni Peter. Awanan ti agungat man yung mangsukon ting kuwana. No ada pakigamingan na. Pipita, umay ka man. Madam, Ang ka man birukan ni Sir Mau, no sa dino tinagturugan na idirabay. anya? Abay habirukan niyo pilang, madam. Pinapanaw yung lang arudan. Uray pinapanaw ko, kat asawak lata. Kaniso ti mangimat-maton ka dagiti dumaan negosyo may. Iso aron bang ama-amuak no sa dino tinagpaingan na. Sige, madam. Inak to birukan. Saan nga taanapan iti balay ni Mamang Yaw? Dinamag ko ti gayem ko akaruban ni Mamang. Nga day ti asawak, saan na kanong matpanakit-kita ni Peter? Nay, saan nga raw nga iti balay ni Mamang Yaw tinagpaingan ni Sar? Tayan yaw, tayo naktulat ta iti balay da. Damagal, no, amo ni Nanang Yaw ti ayan ni Sar. Gayang balay dala kay Paus. Tinapan nagpaingan ni Peter. Anya? Nakamamad. Ni Pari Bulting, akabsat ni Iban. Naistorya na kanya, kita'y agsasarita kami. Anya nga rin itahan no amon ti ayan ni Peter. Tingong isip ko, inagdungit ka. Kaya kapasyaran ka mo ito. Anya? Barang no, inala na, dagiti idul-dulin ng ara kay balay da. Uray kukwak tang kipulutan. Saan ka amapan? No di mo kahit ti may ramraman iti susik da nga gasawa. Tada nga tapay lang pakibiyangan ni Ma'am Mildred iti asawa na. No. Eh din to ta pinagtalaw na mata na balay da. Uray pinagtalaw na asawa na lata. Imposible mo na di na ito ang kinawatan. Panagkunak narigatan. Ta panagrik na kini Peter. Kat napunwan mata na iti asawa na. Nanasisang, amok nga awan dito'y balay yun di Sir Peter. Imayak latata, anang ano, amo yung height, tinapanan na. Amo, Pipita. Anya ka diti plano ni Mildred no maamuan na tayan ti anak ko. Day tatijak amo, nana. Interesado ti manugang yung amang amo, iti ayan ti asawa na. So nga ibagayo ko man, nana. At da iti balay ni Uncle na Paos. Amo ni Mildred, ay di abalay. Ay, agyaman na kiti pa nang ibagayo, nana. Ket ibagak to ken ni Madam, timbagayo nga ayan ni Sir Peter. Madam, apay, anya di karga dyan mini elf ang nakaparada iti arubayan? Naabungan mo't iti tulda? Sakbayasong batak day ta sa ludsod mo. Ibagampay nga umuna no anya ti resulta iti nang ibaunakan ka. Amo kaun tinagpaingan ti asawa yaw. Ay, sa dino. Sino tinakaamam? Ti katugangan nyo tinang ibaga, Madam. Hakat. Sa dino nga ro tinagpaingan ti salbag nga asawa. Iti kanubalay ti uncle na nga agnagan iti paos. Anya? Ijay tinapanan ni Peter? Wen, Madam. Ay, kailasayaan Sige, ka naglaba. Tantaman awagat. Ni ka di Sir ti awagan nyo, Madam. Ay, saan? No di ka jay driver ti mini elf ang nakaparada iti arubayan ti awaga. Tamapan na itulod amin ang nagiti gamit ti asawa kiti balay ngayan na. Anya? No kasta? Gamit ni
ni Sir ti karga dayta mini elf, madam. Wan, Pipita. Madam, dayta manain tay saan akayat ni Sir nga aramid yaw. Isuadi ko man patuluyan na paipandag iti gamit ni Sir iti ayan na abalay. Aman! Paipan ko na kita, Pipita! Taplag na kam! Kitag, malo nagbabawi iti aramidag? Amangan no da kayon to ti agbabawa iti aramidan niyo, madam. Ay, saan? Saan to, Apulos? Uray tagdaan ti sao, Pipita! Hello, Peter. Apay nga mawag ka? Napunuan ako ni asawak, mamang. Anak, saan akas ka rin na ti agsinang agasawa? Iso nga ano si kati makapanunot tinasayaat. Agsugli ka ni Jebalayo. Sana kung nagsubli ijay, mamang. Pinayag amin na ni Mildred nagtarwatag kang gamit ko dito balay at nagpahinga. Anya? Inaramid namanan iti kasta? Huwag, mamang. So makita na. Sigurado kapag babawian natin aramid na. Anya ti plano mga aramida? Mamuan yung tulata, mamang. Anak, no anyaman ti pamplano mga aramida. Tay saan ko mga ad-ada amarakrak ti relasyon yung agasawa? Dahil napunuan ako ni asawa. Anya? Hello, Mamang. Apay, pinaipan mo amin nga arwaten kin gamit ti asawam iti ayan na abalay. Tapno maamires na na imbag, dagiti kamali na, Mamang. No addaman kamali kan pagkurkurangan ti anak ko. Kataktakal ti kamalin. Anya? Tapay kastamot ng tibag bagayo, Mamang. Sa bagay? Sa anak matkit di amas daw, tanak yun ni Peter. Sa anak abundang amang kastigar iti anak ko. Nagdaman dagiti saan anasayaan nga aramid na. Sana amamati ti daytang ibagayo, Mamang. Tanabayagan asan anasaya at dagiti aramid na. Sika, tinalawag amadi tar aramidan na Mildred. Tatunggal at di mo kayat iti asawa, kat irwar mo dagiti arwatan na, kin kadagiti gamit na iti balayaw. Natural, Mamang. Tapnag nagam. Ay, agbabawi kan tulat na kadagiti aramidan Mildred. Anya? Ay, nakaad-adayo titurong dagiti matayo. Uno, kailiyo ka din ni Sir Peter, madam. Ah? Ay, saan, Pipita? Anya nga rin ti pampanunutan niyo? Tinaibaga kanya itay ni Mamang. Anya tinaibaga na kada kayo, madam? Kunana asyak ka no ti maditi aramid na. Madam, didak ko makagura udnumot nga men, tinaibaga ti katugangan niyo. Anya? Kaya't mo tay katan ka nakas katulong ko, Pipita. Madam, ada nagpinirmaan tayo a kontrata. Isuadiyo ko maibagbaga nga ikatanda. Diyak kaya tapan panunuyam ti asawak. Madam, rumbeng laeng kampiyan tayo dagiti nasaya at aramidin na. Sana ya? Aha! Kanaglaing kan, Pipita. Kaya't mo asawan, madingaro dagiti aramidag. Tasaan asyak ti kinampiam. Kasta ka day, Madam, amirisin nyo kadi kumaan na imbag dagiti nararamid yo. Nasaya at kaday? Wano saan? Saan ang mapunas iti panunot ko dyan na ipagakanyak ni Pipita? Ay, siyak nga tanga agpaiso. Ti mati ti aramid na. Ay, salpag. Saan? No di ka ti asawak ti mati ti aramid na. Isuarumbang laeng apapasa. Kamuto? Papanam? Tani, nakarubot ka ba't Pasyarak ni Peter, iti napan na nagpaingan. Anya? Sika, ti mga bagbaga, anarika, ti mairamraman. Sa mapankamudlay. Sa anak, amapan makiinom, no di kat inak lang bagbagaan. Ay, umayak rin ka. Saanan? Tamangan mo si kantuman ng timangi darirag iti inom. Kat ado pa'y tinaskan ang maasikaso iti garden. Di, dawatan naknuman nga rin iti exchange sad nga arak nga duldulan ti gayam mo Ay mabayinak. Diyak kayat. Tamangan mo ipagarup na nga iso tirantak. Una yan, tiki naman nagbabayin mo.
Dayta, tisaan mo apakaibagbagaan iti ayat mo. Gapot nalaos abain nga imapon king ka. Ay, sanak man asurum na na. Inakmat kahit nga isuro siya. Kas kalaubing ang naglaing asumursurot. Sige, mapantaman lain. Kas taman siyo ko na king ka, friend. Masapon nga at susurot talata. Taag best friend ta nga ron. Ha? Tay kuladan, awalang iwanan. Best friend. Pipita, umay ka man! Madam, umayan. Okay, madam. Pa, kung nakapapasak ti asawa, iso pinaipan ko amin ag gamit na iti balay na panan na. Ngam, kay kayat nan samag, kadi masumangpatan kandi pa'y umawagan. Naglawag, madam. Papapasan na kayo. Kat tidakis na, nagbirok ita ni sir iti kabalay na babae. Anya? Ay saan? Sana mabaling nga isukat na ti asawak? Nawayang agbirok iti sa bali, madam. Tapi nagtalaw yung mutang dito balayaw. Ay, sana mabalin pipita. Pag mauyong aklaki din ang sukat na ti asawak. Isang umay ka tayong tasukunan ni sir mo. Umay kan! Ay, anya? Ay, kunak man na papasan niya ni sir, madam. Ay, ang mabuto nagtamangan na pumay sa timbagam. Iso tapos kulugan terupak. Umay kan! Intasukunan na ni sir mo. Napunuan ako ni itasawak ka mo to. Kaputa pinagtalaw na kitibalay. Talaga nga isina ko. Anya? Ay, saan, friend? Nariga, tibo maniit, iti asawa ako na da. No, da kayo abulo tindila na. Agam no siya kanalay nga sumarita, agad saan ka mo to? Anya ti kayat mo asawan? Bumani itakadago si tiksokat ti asawa ka. Ah, Sipod pinagtalaw na kijabalay. ah, Nagsapul ako. kat, adan kasukat na? Anda na. Sos, patayin na kalakit di ti asawa na makita kayo iti babaeng. Awan panunot ko. Aya, Ah, umadayo kami iti labs ko. anya? Kasano nga rodan dagiti matunam a negosyo? Makamuntol ni Mildred. Agpanunot ka kumana saya at taamang ano agbabawi kan tulang iti aramidem. Ay, sa anak nga agbabawi. Tanabayagan na napugsat ti pasensyak iti asawa. Isina kon. Tandamot na nabirukak anasay-saya at ngamiso. Apay sir din yung tilugan, madam. Ay, tiyan sa batalugan. Nakitak ni sir mga dakadwa na babae. Anya? Uy na, di may sunsamot na nagitimbagbagang pipita. Madam. Uray kat asitig tamutan iti papananta. Dumanong tamutan na. Agdamag tantong kadagiti kaaruban ni sir. Ay, uwad. Sige, hinta nga ro dun. Kat barang madama kaibaga. No, sino di babae kadwa ti asawak. Kamu to, pupoy, ada kayo magayam dito. Sino di kadwa ti asawak a babae. At tinalugan na kamo to. Bibit to me, sakon ti mang sungbat iti day ta atarudsud mo, mamildred. Sige, pagam nga ro dun. No, sino di babae. No, sino di kadwa ti asawak pupoy. Iso ni Mary Joy. Si babae, anang isukatan na kada kayo, mamildred. Anya? Kaputa pinagtalaw mo di balayo. Ay si mapulo iti sa bali. Ket. Imadayudan tap naglembeng da awang kan. May sundag itimba. Pipita. Awanan ti asawa. Kondero nga abka. Madam, agro nga ang kayo magayam. No, sinaan na kayo ni sir. Ay, kunak namin idi, madam. Agbabawi kayong tulat ta. Ken agnakemda kuman kunam pipita. Apa si kalat babae dito ilubong aya. Bitaan katay miti nagibusan iti istorya nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman tayo sumaradong nga pan nakigasam-gasat. Tuy bida tayo ani Super Pepita. Sa pailang pumatan naniliwa kayo pabayad kita ito nga drama. Tapos daw makaipaay tiraksak ken liliwa dagiti kapadasan. Tuy bida tayo. Intan sumaran naman di mo ko manipipata di tag-like ken subscribe. Ken pakishare met time dahil nga video tayo. Agyaman na kata kayo amin nga nakipagdingeg.